me peame rääkima nii, et sina räägid endast rohkem kui mina endast, sest see on sinu juubeli näitus. Ja siis hakka rääkima näiteks, kuidas sa tulid pärast seda esimest korda Tartusse, kuidas sa Tartusse ära armusid. No jah, nagu paljud asjad siin maailmas sõltuvad juhusest. Ja üks juhus tahtis, et mul oli säärane õde, kes käis teatrikoolis ja üks päev istus tooli peal, et joonista mind. No, ma hakkasin siis hoolega siis joonistama ja tegin ja siis tema tõusis vahepeal üles ja tuli vaatama ja ütles, issakene, no nii sarnane. No ja siis oligi nii, et siis ma hakkasin, siis hakkasingi ma joonistama. Ja hakkasin kõigepealt, olin ma ise omale modelliks. Ja siis ma joonistasin neid autoportreesi järjest. Ja siis oli mul juba kindel tahtmine, et kui ma selle 10 ükskord ära lõpetan, et siis ma lähen kindlasti kunstikooli Tartusse. Ikkagi see teadmine, et Tartus on ikka pallas ja pallase järglased on seal. Ja siis oligi nii, et tulen Tartusse ja küsin siis järgi sellest kantseleist, et millal on eksamid ja mis seal teha tuleb ja nii edasi. Ja siis ma sõitsin rongiga Tartusse välja, see oli mul esimene kord elus Lõuna-Eestisse jõuda. Ma olen põhiline Põhja-Eesti pois. Ja siis tulin rongilt maha, tulin läbi jaamahoone ja jõudsin trepi peale. Ja siis trepi peal oli järsku, oli nii selge tunne. Ma kohe nii mäletan seda selget ära tundmist, et nüüd ma olen koju jõudnud. Et ma olen nüüd kodus sinna nii hea olla. Nii hea tunne oli. See oli natukene juba peale lõunat, õhtupoolne või jah. Aeg päikaks looja minema, aga paistis veel hästi säärasest madalalt jala. Ja kõhk oli täis seda roosast nagu seda mingisugust punase telliskivi tolmu. See oli niisugune sürrealistlik särane õhtupoolik. No ja siis ma tulin alla linna ja selleks teeleks mööda muidugi sellest tolleaegsest sellest kunstikoolist. See oli siis selle korporatsiooni Ugala ilus kena arhitekt Matteuse projekteeritud hoone. Ja sealt siis ma sain teada kantseleist, millal on eksamid ja mis asjades tuleb eksam teha ja joonistamine ja maalimine ja kompositsioon ja niisugused asjad. Ja sellega siis esimene reis lõppeski. Aga teine tulek oli juba siis nüüdelda eksamitele. Eksamitele saab mul öelda, et see te majutate ennast, te majutame teid sinna Lepiku tänava ühiselamusse. Ja siis ma jõudsin sinna Lepiku tänavasse. Ja kõik need pagana koikud ja värgid, kõik, mis oli seal uued sinna muretsedud, need seinaäärsed olid kõik juba ilusasti kofrid ja pambud peal ja hõivatud. Ja keset tuba, nagu keset merd seal üksik säärane. Voodi. Ja siis ma istusin nukralt siis sinna voodi serva peale ja
ja oli nii kurb tunne oli ja niisugune masendus tuli peale ja siis ma hakkasin lihtsalt vaikselt lihtsalt vilistama, no läht neid viimase aja neid löök bände, mis sealt Ameerika ajast kuulda oli. No ja vilistan korraga läheb üks särane uks lahti, seina sees oli uks ja uksed tuleb välja niisugune turske tumeda peaga poiss ja ütleb, no siin pannakse kohe päris jätsu või. Ja siis oligi nii, et ma ütlesin, näe, ma kohta ei ole siin, et see on nii kuradi, ma keset tuba ja ütled, tuled siia. Tuled minu juurde ja see oli üks niisugune ilma aknata, ainult klaas uksega see tuba ja tõmbas selle teised, pressis selle teise voodikoiku ka sinna enda oma kõrvale, nii et täpselt paras jagu 8 tükki kõrvuti mahtusid ära ja seal me siis elasime nii kaua, kuni meid sealt välja tõsteti. Öeldi, et kui käis direktsioon ja igasugused õppeala juhatajad ja majandusdirektorid käisid ja uurisid, kuidas olukord on ja mis siin tehakse ja siis öeldi, et see on säärane kõrvalruum, sahvriruum ja siin ei ole mingisugust elamispinda sellest ja kolige sinna nurgatuppas. See oli punane tuppa punase tapeediga. Ja seal siis me olime kuni kevadini. See oli Ülo, eks ma segan vahel. See oli Ülo Sooster. Mida? See oli Ülo Sooster. See oli Ülo Sooster, jah, kes tuli ukse peale. Ja sealt algas siis see esimene tutvus ja kohe suur sõprus ja kuni elu lõpuni. Ja siis me olime siis selles punases toas. No muidugi oli seada, et kütet ei olnud ja soojendasime ennast elektripliitidega, väiksed elektripliidid olid ja see panime tooli alla ja ise ronisime kükake, olime tooli peal ja mantlid seljas ja mütsid peas ja siis mantlihõlmad olid üle selle tooli sirvade ja siis sealt alt tuli siis ilusas seda sooja õhku üles ja meie muudkui joonistasime, siis oli kõva joonistamise imu ja siis selle elasime selle hirmsa külma aja kuidagi kevadeni üle. Aga kevadel vabanes üks ilus kahekohaline tuba ja see oli roheline tuba. See oli vaatega õllevabriku poole sinna ja seal me siis ilusasti kahekesi elasime kuni suveni välja. See oli küll ilus aeg, väga kena. Seal käisid meil sõbrad külas ja võtsime sõpru vastu ja seal võtsime omad napsud ja värgid ja siis tulid õppejõud, õiged napsuvennad tulid samuti meile sinna juttu puhuma võõraansuva eesotsas. Võõraansu elas selle sama maja ja sama korruse teises tiivas lihtsalt. Ja siis oli meil seal üks kooliõde, kes oli kange elav tõruk ja kange kurameerija. Ja kangest, mida meelisid vanumehina ritada. Ja no, siis oligi, et tulid mehed ilusasti kohale ja rääkisid oma mälestusi ja meenutusi ja Võõransu rääkis oma Pariisi elust ja ta oli ju alles 39. aastal. No, oli ta veel Pariisis. Ja niimoodi ta
see elukene veeres. Ma räägin natuke vahele. See maja oli Lepiku tänava viimane maja paremat kätt. Ja. Ja see on praegu alles ja ilus. See on alles, jah. Ja mina lõpuks minu elu rada viis ka niimoodi, et sellelt teisuselt korruselt lõpuks ma kolisin kolmandale korrusele. Sinna katusealused, niisugused üksiktoad olid. Otstes ja kahel pool otstes ja tänava pool oli lausk seal katus. Seal ei olnud ühtegi tuba, aga just otstes oli kaks tuba. Ja see minu toa kõrval oli põlise pallase modelli Hille Viidase korter. Tema oli siis mu korter või see naaber. Ja minul oli siis see tuba, mis mulle jälle kuidagi organiseeriti niimoodi, et käidi. Seal olid tutvused ja täitev komitees ja niimoodi taeti asju ja saadigi order minu nimele kirjutada. Ja võt, siis oli ilus aeg. See oli siis tubaköök. Eest tulid sisse, siis oli vasakud kätt, oli johe see pliidinurk ja siis läks, tuba läks pikkuti edasi ja seal oli siis aken, aknas paistis õllevabrik ja siis veel elkujuliselt selleks veel sinna sooja müüri taha oli veel seda tuba jätkus. Ja siis oli seal laud oli sees ja üks mingisugune mõnuskena diivan oli, säärane vanaaegne, säärane kolme kaarega. Ja selle diivani peal siis olid mul need vanad, kõik need pundid nöödeldas sõpruskond käis seal ja võtsime viina, võtsime napsu, ajasime juttu, tegime igasugust pulli ja lugesime raamatuid, väsisime ära, jäime magama. Ja sellest on terve rida ilusaid joonistusi ja visandeid sellest olukorrast. Nii et see oli väga ilus aeg. Aga sinu isa Luiga me olime ju kitseateljes koos. Ma vist ei tea, räägi. Ei tea. Tema oli ju, kui kitse selle oma atelje tehti, üleval tehti see pagana laevalusega ruum. Korda tehti remont ära ja öeldi, et see ja tuleb nüüd monumentaalmaali atelje ja kits on selle, saab omale selle. See on tema nimel. Kitsel sein ei olnud oma seda nüüd õpilastega atelje. Ja aasta võis 58 olla või? Jah, ja siis tuli ja siis ütles, aga mul on siis assistenti ka tarvis. 48, vabandust. Jah, 48 just. Ja et kutsus Lui, noh, ta on ühes ateljees juhu küll olnud. Lui, hakka tuled mulle assistendiks. Ja Lui ajas kõik need asjad ilusest ära. Otsis modellid välja. Täitis modelli lehed, maksis modelli raad, võttis, mis seal oli veel ette näha. Aha, pani seadeldes ülesse, ilusasti, jah. Võttis modelli, valis selle vasta mööblitüki, kas pani seisma või istuma või lemava. Ja niimoodi, aha, akt oli, akti puhul üks kits tuli. Ja pani ta pikkale nurka maha. No võt, Sooster maalis seda sealt ülalt alla, niimoodi see suured jalad on ees ja läheb niimoodi kauguses pisikene pea on tagasel. Tal on seda liialdatud perspektiivi pärast palju. No see meil oli hea seltskond. Lõpuks oli meid seal. Ülo Sooster oli, mina olin. Henn Roode oli,
Ester Potisepp oli proua Roode. Ja. No veel minu, kes minu kursusel oli, oli ainult lokupoiss, Ilmar Lokk. See tuli see meie sellest ateljeest, või tuli see meie gruppist üldse sinna kitse juurde. Ja siis meil oli siis, ja kui oli lõppes seadelis ära, aeg sai täis, vanasti oli iga nädal oli uus seadelis, aga siis tuli juba uued korrad. Siis tuli Einmann, Starkup juba põgenes, 48, läks Moskvasse, läks oma selle kunagise õppes kaaslasele juurde neid suuri partei kujusi malmi valama. Ja niimoodi siis jäi see kool ilma selle määrati. Einmann, üks mees määrati siis sinna Tartu Kunsti Instituudi nii-öelda teda lõpetama nii-öelda. See oli Matuse komando. No jah. Ja meie siis, tema oli, vanasti oli ikka direktor ja õppeala direktor ja sekretär ja kõik olid siis esimesel korrusel oli suur ilusäärane kabinet. Aga tema tuli üles ja just meie ateli ukse kõrvalt oli üks väikene uks oli veel. Ja seda oli mingisugune pisikene, sinna arhitektuuriliselt oli tekinud sinna mingisugune tühemik ja pisikene konkur. Tead. Ja tema võttis selle oma ateljeeks ja seal tema üksinda siis istus ja kurje mõtteid haudus. Ja meie, mis me teadsime, et ta istub seal, tuli vaheaeg, lükkasime ukse lahti, meil oli seal kolmeastmeline sealane trepp, siis tuli mande ja siis läks alla trepp. Aga siis me istusime oma trepi peal ja rääkisime kõvahelega hästi riigivastast juttu. Hästi. Küll me tõmbasime seda süsteemi ja värki ja milline mõtetus ja jama ja siis ühesõnaga elasime vaikselt välja. Ja kui oli, kui oli seadeldes lõppes ära ja siis oli see nädala lõpp käes, siis oli modell läks ilusasti trepist alla üle tänava Horni kõrtsi ja tõi ilusasti selle kas suure 20 liitrise klaaspurgiga või mingisuguse kolonnega tõis seda õlut. Ja siis meie käime õlut ja laulsime ja tutsime elust rõõmu. Aga räägi Hornist ka, räägi Vabest Hornis. Mis? Räägi seda, kuidas see venelannalt nõudepesi ja lõi mis? Vabe välja köögist, ja, Horni ja, köögist. Oli. Teate, ja me olime seal, ja seal lauas ja Vabe istus, tuli meie lautkonda ka ja rääkisid tüüdi nüüd ja seal oli koristajamud ja nõudepesija ja kes musti nõusi ära viis. Ja tüüdi nüüd slaavid ja kuni naised, need on nii kangest ja nii erotilised. Nemad on nii kangi kirglikud on nemad. Ja ma, vaadake, kui ma näitan teile, kuidas nad tuld löövad. Ja läks iluse tip sinna ja natukse jäbars oli lendase korkustele pealt ära. Tead, see oli suurem uustikuga või seda märja kätte rätikuga. Siis sõimas vene keeles teda nii, et vähe ei olnud. Aga jah, see oli ilus vahemäng, ehk prevüüd. See Roode tegi ilusa väikese selle
väikese seike maali sellest hornikõrtsist. Nii et siin on see kõik see lett, külmroogadega klaaslett ja siis taga see suur uhke kapp, kus on need, kõik need eestiaegne niisugune nikerdustega suur uhke kapp, kus oli kõik need pudelid peenemat sorti väljas ja siis ees oli töömes, jäi õlut oma püsti jala peal, aga siis seal üle laudu oli ka, see on paras ja kui ka mõned, mõtlesin, 4-5 laudas võis olla selles seina äärtpidi ja keskel laua taga istub roode kaabu peas ilusasti laua taga ja teisel pool on üks niisugune sopajoodik tead, röösakel laua peal ja kes see paremal pool oli? See paremal oli ka ja siis oli veel üks must kassi roju tead ruumas sinna laua poole ja üks see sama sopajoodik annab teisele midagi anna nina alla, näed, et see kiisu sööga. Hästi meeluolukas. Piisikine pilt. Aga jutusta oma Leningradi ajast. Millest? Oma Leningradi ajast. Aha, Leningradi ajast? Aha. No jah, Leningradi aeg oli kurb aeg, väga kurb aeg. No jah, üldiselt see vagana Tartu Kunstiinstituudi see direktsioon leidis, et võtta on tarvis üks nüüd eesrindlane, eesrindlik õpilane saata parema hariduse saamiseks vanasse Petrogradi või praegusse Leningradi. Ja sinna Reepini nimelisse ateljeesse. Ei, see ei olnud mitte Reepini. Küll. No seal oli mitu ateljees seal sees. Igatahes vana maja, vana suur polinoone ja tuli sinna üles ronida ja seal oli siis laevalgust oli ja poollaevalgust ja külgvalgust ja mis kuidas seal sai sättida. No igatahes asi hakkas väga kurvalt pihta, sest tuli esimene, oli meil üks naisterha portree ja mina siis hakkan nagu tavaliselt. Et enne panen varju ära ja siis tuleb ka vorm kohe. Ma tuleb õppejõuks. Ta oli professor Jogansoni ateljee, aga tegelikult oli temal assistent kohalik mingisugune Ivanov, kes siis oli, kes tegeliku seda tööd seal juhtis ja juhendas ja õpetas. Ja Jogansoon tuli 2 korda 6. Siis palga järgi. 2 korda 6 sai palka. Esimesel ja 15. No niimoodi. Ja siis panen varju ära ja Ivanov tuleb. Kuulge. Üks teil selline pool nagu must on. Ma ütlesin, mis must? No. See on ju vaadake noor tüdruk. Ilus roosatused on kõik tal ja. Ja kuidas te siis teete niisuguse hirmsa värviga? Ma ütlesin, aga ma näen meid. Valesti näete, peate õppima ikkagi, õppige nägema õieti. Ja siis kraapisin jälle maha selle asja ja pühkisin ära ja katsusin siis teha seda ilma varjuta ja vormita seda roosat ihu. Ja. Ja siis selle poole kuu peale tuli siis, jõudis siis professor Moskvast kohale. Tuli, vaatas pilti, et poose mõi, lapsed, mis te teinud olete? No vaadake sinna, vaadake ometigi. Vaadake, milline kontrast, vaadake, milline vari seal on, milline ilus vari. Ja võttis kohe esimese paletti ja pinssid kohe
seda krapplakk ja violett siine ja ultramariin segi ja ilus sügav toon ja natuke valged sisse ja pani tša, tõmbas, selline vorm tekis kohe. Tütarlaps lõi vaikselt nurga taga risti ette. Ja siis seletas selle ära, selle asja niimoodi, nagu see maalikunsti järgi peaks käima. Et siin on vare ja siin on valgus ja läks omateed ja lapsukene pesi puhtaks selle oma lõuendi. Ja ikka kuu lõpuks oli ilus roosapõseline särane marfakene seal pildi peal. Ja niimoodi ta läks. Aga siis oli, lõpuks oli masendus oli suur lõpuks. Ja viimane seadeldi siis oli enne selle semestri lõppu ja viimane kuu. Iga seadel üks kuu. Seal oli vahepeal meesakt ja siis tuli naisakt. Ja siis ma ootasin, et põrgusse. Ma olen see nüüd, kogu selle pallas aja olen ma pidevalt, kogu aeg on akt on akt ja akt ja see aktimaal on nii mõnus ja mul nii hea meelega ma teen seda ja mul meeldiv aktimaalida ja hakkasin siis lihtsalt maalima, nii nagu olen oma, nagu Tartus, nagu Tartus ateljees. Ja hakkasin ilusasti pihta, laks ja niimoodi nagu on, et töö läks ilusasti lahedalt edasi, ilusasti ja kenasti ja siis mu otsuse kindlus ja niisugune veendumus, see mõjus sellele Ivanoffile ka, nii et ta kõrvalt vaatas eemalt ja ei tulnud ligi. Aga mingisugune kõlakas oli läinud lahti, et seal tagant, kus olid viienda kursi juba eeldiplomandid, need tulid ette vaatama, et kõmu läks lahti, et kurat, üks teeb midagi seal metsikut. Ja siis tulid vaatama ja siis patsud, et mõlale, maladjats, sa ära kuula, mis nad räägivad. Tee ikka nii nagu ise tahad. Ja siis ma viisin ilusest selle vaataja akti katus alla ja siis oli ka kuu lõpp ja tuli Johansson ja kõndis ringi, tuli ringi ja jõudis järsku minu pildi ette ja jäi sinna seisma. Vaatas ja silm oli pungi ja siis hõikas lapsed, rebata, tulge siia. Ja ütles, vaat, kui mina Pariisis olin, kui ma siin ütelda tollal sai diplomi või see diplomi saanud kunstnikule, anti aasta või pool aastat, mis seal oli, Pariisi see stipendium. Ja tema oli oma rahast veel pool aastat juurde maksnud. Nii et ta oli siis seal aasta aega olnud. Ja siis ta ütles, vaat, kui mina olin Pariisis, siis oli seal üks säärane moodne kunstnik, kelle nimi oli Derain. Ja vaat, kui ma seda pilti vaatan, siis tuleb mulle kohe Derain meelde. Mina muidugi teadsin, kes Derain on ja kift kuju ja olin ikka kõrvust nagu tõstetud ja et professor Nätsa tundis ära, et Pariisi koolkond, ma ütlesin, no loomulikult, see on ju Tartu. See on Tartu pallase kool, see ongi Pariisi kool. Ja nii, et see kõik asjad klappisid oma vahel. Kõik oli loogiline kogu see tulemus. Ja siis oli, professor oli nii jää meel. Ja siis, kui tehti, siis oli veel kompositsioon tuli lõpuks teha. Ja oli suur Stalini surma aastapäev ja siis oli seen Stalini elust, olgu pildid teema. Ja siis ma otsin, seal olid suured säärased
lehelõiketega ja piltidega ja kleebitud säärased suur säärane album, kus ka Stalin, kus kohas ta kõik oli olnud ja nii edasi. Ja siis ma vaatasin, näed sa, et tema oli seal Tbilisi lähedal üleval, seal kusagil mäe otsas, mäe tipus oli observatoorium, tähetorn. Ja Stalin maandus sinna tähetorni. Ja kõik olid seal professorid, kahe teadlased, grusiinid ja tema oli ka grusiin ja oma rahva poeg ja seal tema siis ilusasti oleskeles. Ja mina siis vaatasin seda foto pealt, seda interjööri ja siis tegingi väga lihtne. Seal oli taga oli suur säärane tüüpiline ustega kapp, mille taga olivad igasugused instrumentaariumid ja raamatukogu ja mis seal kõik olid. Ja ees oli üks laud, laua taga istusid professorid siinpool ja laua otsas istus Stalin ja siis ma tegingi selle kapi, tegin ma roosa kapp ja Stalini panin valge selle vene särgi selga ja siis nägu oli tal säärane violett, säärane, noh, ühesõnaga lõunamaalane, see ei olnud mitte negroiine, vaid ta oli kaukaasus säärane pigment. Ja noh, võt, ja siis professor vaatas seda ja ütles, ma ladjad, salle meeldis see. Aga kõik, mis need teised, need kursusekaaslased noored poisid, kes olid nii virtuoosliku joonistusega ja igavesed peenekesed, nende detailide treiad. Need olid teinud siis niisugus julle asju, seal olid siis rongi eesotsas olid siis suured mingisugused revolutsionäärid ja ratsaväe eskadroonid tormasid ringi ja mõõga püsti käes ja ühesõnaga niisugune neid kõige labasem säärane noh propaganda värk ja aga ja siis oli see, kui ma jõudsin Leningradi, siis oli ka, et üle jõe, just seal akadeemia juures või see Musti kooli juures läks sild ja Leitnant Schmidti sild. Ja see sild viis teise kaldase seal vastas oli, nagu olid kõik need ilusad omaaegsed nende Vene vürstid on lossikesed. Igal ühel oli oma väike loss. On praegugi, jah. Ja selle lossis, üks lossidest oli siis viis elamu. Ja muidugi olid need saalid tehtud seinad vahele ja tubade süsteem ja nii edasi. Aga kõige kõrgust oli nendel tubadel. Ja siis läksime ühte tuppa. Need olid kõik väike rahvaste pojad. Seal oli Aserbaidžaane ja Kazahe ja Kirgiise ja Kalmõki. Oh jumal, see oli nii tore seltkond. Ja ma kõiki neid joonisesin seal õhtul aiselt, kui nemad seal oma vahel ajasid igasugust pula. Mina ei saanud nende dialektist aru üldsegi. Ja joonistasin nii vahvasti, mul oli terve rida neid ilusaid portreid nendest poistest. Kuni korraga tuli jälle parteiline kontroll ja vaatas, kuidas kõik neetud väikerahvad ühes koos. Kas siin ei lõhna mitte niisuguses ära see riigi vastasuse järgi ja siis löödi meid kõik laiali. Ja mind löödi siis ühte suurte. See oli nüüd siis ka vana ajast jäänud veel suur saal ja see oli ka neid voodeid täis ja siis ja mul ka jälle keset saali niisugune üksinda mere peale.
Ja seal ma siis öösel lesisin ja und ei tulnud ja mõtlen oma mõtteid ja tuleb tasakin üks kikivarul seal seltsimees tuleb sinna nurga voodi juurde ja hakkab rääkima, kuule vaata, Ivan, sul on ülesanne nüüd antud, et vaat see ja see, vaat tema loengutel ei käi, ajaleht ei loe, et sina pead nüüd jälgima, kus ta käib, mis ta teeb ja kellega ta suhtleb. Ja Anti nüüd ta nuhi, määrata nuhi ülesanne, parteidin ülesanne komsomooli liinis. Ja see oli elukool, õppisin tundma nõukogude süsteemi seespoolt. Ja. Ja siis tulid tagasi ja õppisid sügavamalt tundma. Mis siis? Õppisid varsti sügavamalt tundma seda ja. Süsteemi. Ja. Ja. Õppisin tundma ja võtsin teatavaks ja sõdima ei hakanud, idealist ma ei olnud. Mind huvitas ainult see samane maal ja kunst, no, kunst kui säärane. Ja samuti oli kõigil nendel soostrid ja saartsid ja et saaks aga kusagil jälle kena pilt teha, et läheb välja ja vaalid teate, nii kohe nii mõnuga teate, valid omale ise motiivi ja katsud ikka hästi, et tuleks hea, aga et tuleks ilus ja hea pilt välja. See oli see kõigi meie siht. Aga see ei olnud nõukogude inimesele kohane. Jah, just. Räägi aga muudku edasi, mis sai, kui sa tulid ära sealt Leningradist? Leningradist, jah. Leningradist tulin tagasi. See oli siis Leningradis olles juba. Tuli mulle kõrvu. Aha, no jah. Mul oli ka see Leningrad oli nii ränk ikkagi ühesõna keskkonna muutus, et ma ei saanud muidu, kui ma pidin ikkagi aegajalt kohe ikka Tartus ära käima. Ma läksin näiteks laupäeva õhtul või läksin seal Pihkva rongi peale ja seest sõitis siis ilusasti seal üle Pihkva, kuhu tema, ei, ta pööras sealt ära ja sõitis siis Eestimaale sisse, sinna kuhugi Lõuna-Eestisse. Mäletagi kuhudes. Tartusse ta tuli ka. No igatahes Tartusse ta tuli. Mina tulin jälle Tartusse. Ja sain ka oma sõpradega kokku. Ja siis tuli korraga tead, et vaat, poisid on kinni pandud. Ja no, mida ei, et no. Ja siis seal Leningradis tänava päeval näen Priidu Aavik. Priidu Aavik, ma tean, et tema tuli operatiivgrupiga kohe rindejoone taga, tuli Tartusse ja asetas selle Tartu Kunsti Instituudi. Tartu sõja järgne pallase sinna võttis kohe konfiskeeris ilusesti linnavalitsuse loal või käsutas näed Ugala selle korporatsiooni oone ja tegi selle panjaluse ühele uuele koolile. Ja ma mõtlesin, et noh, on progressiivne mees. Et ja nägin tänava peal ja hakkasin rääkima, kas saaks kuidagi, kas te ei saanud nüüd natukene nende poiste eest nüüd seiste ja rääkida, et nad ei ole ju midagi teinud. Lihtsalt tavaliselt, noh, maalijad ja tema pööras ära, mina ei saa siin enam mitte midagi teha, et see on asi on juba nii kui nii otsustatud. Ja
ja jäigi sinna paika. Ja siis tulin ma siis tagasi sinna oma Tartusse ja läksin siis oma sinna korterisse. Aga korteris oli mul säärane kokkulepe, et oli üks sealt instituudist ka koolivend, see oli skulptor. Skulptor ja kes tahtis oma ette säärast ka tuva nurka, kus saaks rahulikult oma elu elada. Ja siis rääkis, et üüri mulle see tuba välja nii kaua, kui sa oled Leningradis nii kaua, ma siis olen siin ja maksan sulle iga kuu 100 rubla. No võt, ja nii oligi, siis ma kui tulin ja siis oli ka jälle 100 rubla oli seal ilusasti laua peal ja nii kaua kuni lõpuks siis viimane kord tulin, siis enam 100 rubla ei olnud. Aga selle eest tuli mulle sinna kähku külla kallis ikka koolivend ja partorg ja mis ta oli kõik, sest punaarmeega ta tuli Tartusse ja sinna meie meie kursusele ta tuli poole sügise pealt. Oli säärikutes ja kalifeedes ühesõnaga näha, et tuli sõjaväest ja tahab nüüd hakata kunsti õppima. Ja see ei olnud mingi probleem, meil olid hoopis teised huvid. Ja siis oligi säärane asi, et korraga tuleb tema uksest, siis et kuule, räägi, kuidas teid seal elu nüüd seal Leningradis on ja kuidas seal see töö käib ja mis seal õpetakse ja kuidas see asi on ja nii ja naa. Ja mina kibelen kogu aeg ikka juba ära minema, et ma olen siin oli niiskuna aimdus, et ega siin aga see asi vist ei lõppe, et tuleb siit kähku jalga lasta ja minna ära hoopis sinna Karlova kanti ja sinna Kaja ja Vaavi poole ja ja siis oli korraga uks tehti lahti ja olidki julgeoleku mehed sees ja siis dokumentid ja vaadati minu dokument ja vaadati selle koolivenna dokumenti anti ära ja võite minna, enne läks te minema, aga teiega nüüd meil on juttu ja siis hakkas see läbi otsimine, siis otsiti ja tuhrati ja no mis mul seal oli, mul oli unikus olid kõik nende 4-5 aasta Tartu, 4 aasta ja Tartu kõik teoreetiliste ainete need konspektid ja seal oli siis kõik Artei ajaloos kuni ajaloolise dialektilise materialismi ja kõik see oli seal virnas olemas. Ja siis oli, aga siis nad leidsid selle konspekti, mille me kunstimuusiumis kadunud professor Aristi raamatukogust vaatasime, et Prantsuse 20. sajandi kunst. Ja selle tõlkis Roode seal samas koha peal selle iga pühapäev ühe lõigu ära või ühe peatüki ja mina kirjutasin ülesse. Ja niimoodi siis sai see eesti keelt ümber pandud ja siis masina peal trükkiti neid igavene hulk koopiaid, nii et iga üks sai oma koopia sellest 20. sajandi kunsti. No ja siis see võeti ka sealt välja ja küsiti, noh, kas teile seda õpetati? Ma olisin, vaat see asi, et oli, et ei õpetatud, aga vahedaasti oli tarvis küll seda õppida. Ja kust me õppime, kui me ise ei muretse omale seda õppematerjaali. Seda oli meil just tarvis. See kuulus meie professiooni juurde ja nii edasi. No ega see lõppes asi sellega,
oligi, läksin kahe mehe vahel Lepiku tänavast välja ja linnast. Ei olnud sul mingisugust seda Tartu linnaasi, väike linn ja hakka veel siin masinat kulutama ja raiskama bensiini. Ja kõnnitati mind läbi Tartu siis sinna vanglasse ja mis te oli see esimene see arreteeritute särane, kes ei olnud veel uurijate juurde jõudnud. Ja seal ma siis olin mõnda aega nii kaua, kuni löödi siis, viidi siis Tartu päris vanglasse. Ja Tartu päris vanglas, nii kui ma uks lahti tehti ja siis see kamandati, siis oli mul vastas kohe ülosooster. Ja mul läks sõber ja kaaslane kuni sügiseni. Kogu selle kevade ja pool sügist jaanuarist kuni sinna ja kui me ootasime lihtsalt oma seda kohtuotsust ja see venis nii kaua, et lõpuks sügisel jõudis katte. Tegelikult oli seadus nägi ette, et samas asjas nüüd ta grupilises süüteos iga grupi liige peab eraldi olema, ei tohi ühte kambrisse saad viia. No, aga nagu ikka, igal süsteemil on omad säärased suured apsud tulevad sisse ja niimoodigi, et saatus määras mulle soosteri ilusasti kambri kaaslaseks. Ja seal siis jätkus see jutt kunstist ja kunsti probleemidest ja siis ka soostel tahtis ju kangesti ka, et jääks jälg järgi. Ja meil oli kambriukse kõrval oli suur raudahi, mida talvel kööti ja kui seda kambrit toodi sisse, terve see igavane pikk rodust vanged tuli mööda koridori ja tema siis teiste vahelt järsku tõmbas ahjukse lahti käsi sisse ja peodes süt kätte nii palju kui sai ja oligi sütega ilusasti kambris sees ja mis alus veel oli, ainukene oli niisugune 5 sentimeetri paksune sarane liidetud, kleebitud vineerplaadidest male laud. Ja ühel pool oli siis ruudustik, aga teine pool oli tühi. Ja võt seda teist poolt soostar hakkas ilusasti organiseerima, nagu öeldakse, pinda organiseerima. Ja seal ta siis tasakesi siis teda settis, tegi kompositsioone ja pani figuure ja lõikas ära ja tõstis üles ja jälle pühkis ära ja niimoodi ta, temal oli see kirg joonistamise kirg, seda sai ta nüüd küll rahuldada. Ja kuni jällegi valvur silmast vaatas ja nägi, et see mees midagi seal õiendab, kargas järsku sisse ja prau. Vale laud kätte ja vaatas, ahaa, millega te siin tegutseta, vang. Ja siis selle ebasobiva tegevuse eest sai kartsa. Oli 3 päeva kartsas ja tuli tagasi, et küll oli hea. Nii rahulik ja mõnus oli see kambr, see on ju kogu aeg üks igavene kõmin ja jutu vadin ja niisugune kogu aeg on see rahutu õhkond. Aga seal oli, oled sementi peal pikali ja mõtled sügavaid mõtteid. Võt niisugused on, et vangi elu või jah, vangikambri.
poeesia. Vahetame nüüd teemat. No. Katsume minna Konrad Mäe Atelier loo juurde, aga ta saab isi. No. Mina räägin oma poolt ka natuke. Ja. Mina olin siin majas kas 59. aasta lõpust, ma arvan, oma emaga üleval kõige kõrgemal korrusel. Ema ja isa vanemad olid mul olid vallaslased ja isa oli olnud ühes Vabe Ateljees Elmar Kitse ja Linda Kitse ja Kongoga, kes elasid ka siin. Ühesõnaga, ma olin nii isa kui ema kaudu, isa ja ema mõlemad olid Vabe õpilased. Ja no, ma kuulusin sellesse perekonda isenesest mõistetavalt. Elmar Kits oli mu suur sõber. Mina sõin tema neid Herkula käkke, mida Linda tale tegi, mida ta ise ei tahtnud süüa ja tema mängis mulle selle eest viiulit, selline kaup. Ja siis, kui nüüd selle kooliloo juurde minna, ma olin vahepeal kunstinstituudis käinud ja kunstnike liitu astunud ja olnud kunstnike liidu vastutav sekretär pool aastat ja siis sealt ära tulnud. Ja siis korraga Kongo helistab. Kongo oli saanud Inge Malini käest minu ämma telefoninumbri ja siis ämm koksis pürsti varrega vastu lage ja ma võtsin telefoni, nii meil käis see asja. Ja Kongo ütles, et tule Tartusse, Indrek, et meil on, siin, no, meil on vaja sinuga rääkida, et siin no, on üks koolitegemise mõte. Aga ma ei mäleta, mis ta täpselt rääkis, aga umbes nii. Ja siis ma tulin siia, siis oli Tartus, või siin oli kavas teha või hakati tegema Tallinna kunstinstituudi Tartu osakonda. Ja osa õpilasi oli jäänud üle. Ei saanud sisse. Nad ei saanud sisse, aga need olid kõige paremad. Nad ei saanud sisse sellepärast, et nad ei meeldinud Tallinna komisjonile. Ja nende pildid olid siin seina ääres. Ja mina tulin kella pealt, ma tulin bussi pealt maha. Ja siin oli seltskond juba koos. Lembit Saarts ja Saartsi nägu, ma mäletan, oli kõige esimene, ma läksin Saartsile tere ütlema ja nii tühja juttu rääkima, aga me alati rääkisime, lõõpisime. Aga siis oli Kongo ja Linda Kits, seisid seal pool. Ja Kongo oli väga tõsine, kutsus mind enda juurde ja et Indrek, et nüüd sina tee nüüd kool, sina oskad neid asju ajada, et need inimesed peab saama neile peab kooli tegema ja praegu on see aeg, kus saab juba teha. Ja siis Linda Kits muidugi ka kiitis kaasa. Ühesõnaga see idu, Konrad Mäe Atelier idu on pallas. See väga otse välja vasta. Ja siis ma läksin, küsisin muidugi Kongu ja Linda Kitse käest, kas nemad ka õpetaksid. Ei, nemad ei taha, kumbki ei jahtnud. Nad on liiga vanad ja nad ei jõua. Ja Lemps ütles, et joo, muidugi, et ma võin, kõik nad võivad tulla minu juurde pilte näitama ja ma võin vahel läbi astuda. Ühesõnaga ma pidin hakkama otsima õpetajaid. Siis ma käisin Lüüdi ja Vallimäe Margi juures ateljees. Tal oli oma töö ja ta ei tahtnud. Ja Silvia Jõgever ütles, et tema enam ei taha, et ta on eluaeg õpetanud. Ja siis tuli Kaja Kärgner jutuks. Või noh, ma läksin Kaja juurde. Küllab mulle keegi ütles, et küsi Kaja käest ka. Ja Kaja oli kohe nõus. Aga Kaja ütles, et kui sa saaksid veel Helduri ka, et siis oleks teine asi. Et kui Heldur tuleks Tallinnast ära. Aga siis meil oli selline vallaslaste seltskond koos. Valve Jaanov, Lüüdi Vallimäe Mark,
Lembit Saarts ütlenud ka. Ja siis tähendab siis Kaja ja Heldur. Ja siis tegime sellise komisjoni, sisseastumise komisjoni ja rääkisime nendega, kes pidi olema esimesed õpilased. Ja see kõik oli natuke koolimoodi või niivisi, mitte nii vaba kui praegu. Ja siis kunstiühing, Tartu kunstiühingus oli Tegova ja Tegova oli nõus andma oma Tartu laste kunstikooli ruumid maalimiseks Jakobi mäel. No jah, hommikupoolik oli maja täiesti tühisest, lapsed tulid pärast kooli alles. Täpselt. Ja. Ja siis ma rääkisin Tallinnas Kompusele, Andres Kompusele, kes oli kunstifondi direktor. Ja tema läks kuidagi ka Õhinasse. Tema oli Siberist tulnud poiss ja ta oli küll parteilane ja puha, aga teda kuidagi moodi, ta läks põlema sellest, et sai teha midagi, mida Vene ajal ei saanud, Nõukogude ajal ei saanud teha järsku. 88. aastal juba sai. See erutas teda. Ja siis ta korraldas Molbertite tegemise Tartu kunstifondis ja andis ta korralduse Tartusse sinna lattu, et meie ateljee pidi saama värve. Muidu oli nii, et värve sai kunstikriidu liikmed, teised ei saanud. Ja saatis ka raha selle jaoks. Summa tulid kõik väikesed, aga palju polnud tarviski. Ühesõnaga, et Kompus oli ka üks tugev tugi. No Tartus oli lust jälle. Ja, jah, just nii. Kunstifondis väga vastutulelik mees. Täpselt. Lust sai Tallinnast Kompuse käest korraldused, aga ta ise oli ka Õhinas ja väga aitas väga hea meelega. Ja see juures oli see asi, et Kaja tegi ju kõigist nendest vajalikest nendest mööblist tegi ilusad joonestused. Täpselt, kui ta oli, oskas joonestust ka teha. Ta oli Matteuse büroos oli ta ju nii-öelda teenis leivakõrvast veel peale maalitund. Ja siis ta tegi ilusasti kohe stafeleide, projektsioonid, mõõdud, värgid kõik, siis need maalipukid, siis see poodiumi mõõdustik ja nii, et see praegune see meie ateljee mööbel, see on kõik nii-ütelda Kaja poolt nüüd, noh, vanapallasse mõõtud järgi tehtud. Nii et selle koha pealt läks meil väga hästi. Nii et ajame tänase päevani kogu selle inventuuriga läbi. Inventariga. No nii, ja siis olid hindamised. Ühesõnaga ma tahan seda öelda, et siis tuli jälle see seltskond kokku. Silvi Jõgever. Lembit Saarts. Saarts, Valve Janov, Lüüdi Valim Mark ja Kaja ja Heldur. Pallas, puhas pallas. Siis mina kargasin ära. See oli siis 89. aasta lõpus. Novembri lõpp või nii umbes. Ma läksin Hollandisse ja hakkasin Vaba Euroopa tööd tegema. Ja kui mul pärast see, kui ei olnud vaja või noh, mind ei sunnitud rääkima Vene tankide väljaviimisest Poolast või Afganistani sõjast, siis ma käisin muuseumites ja tegin nendest saateid, pikki saateid. Vahel olin 20 minutit järjest. Jutustasin, mida ma nägin. Ja siis... Need olid ilusad saateid, väga ilusad. Helduri õpilased kuulasid. Eks ma ju mõtlesin neile, kui ma rääkisin. Oli hea side. Ameerika raha eest Münchenist siia saadetud saated, mis olid
suunatud Helduri ja Kaja koolile. Ja siis Kaja ja Heldur saatsid mulle kirju sinna Amsterdami. Ikka palju, noh, 10 või 20, mis oli, Heldur oli peene kirjaga kirjutanud kõik, mis juhtub, ja Kaja oli joonistanud värvipliiatsitega neid joonistajad ja maalijaid ja seda ateljee interjööri õhustikku kirjutanud juurde, kes on kes. Need kirjad on alles, need on arvilused. Jaa. Ühesõnaga, et ma olin just kui nagu juhatasin ateljeed edasi. See võib tunduda praegu naljakas ja juuda oligi naljakas, aga või noh, kummaline. Aga minust oli neile abi ja neist oli mulle abi. Ma ei olnud seal siis nii üksi. Ma olin näinud selle mõttega, et Eesti saab vabaks võib-olla 10 aasta pärast. Ma ei teadnud, et ma saan 2 aasta pärast tagasi. See oli mulle ka suur tugi. Aga siis oli ju veel see vahepeal, kuidas me selle ateljee saime. Ja. See on nüüd Helduri lugu. Jah, see on minu rida. See, et nagu oli sellega, paistis juba, et see tegova ei taha enam nii väga seda asja edasi lasta. Kaja ei viitsinud ju käia kunstiühingus istumas ja sina käin seal hoopiski. Lillemets seda ei lasnud sisse. Sõnaga, et seal oli mingisugune, et see vastuolu tekkis. Ja siis võtasin, aga on olemas ju Konrad Mägi ateljee. Aga praegu on seal sees on Tartu maakonna ametiühingu kontur. Ja ma mõtlesin, et ei tea, kuidas sinna sisse saaks ja kuidas üldse seda asja ajada. Ja siis läksin linnavalitsusse ja seal oli kultuurinõunik oli olemas, Linnar Priimägi. Ja mina läksin siis issusin tema, et ilusasti maha ja ütlesin talle, et mina nüüd pöördun teie poole kadunud Martin Luther Kingi sõnadega. I have a dream. Mul on üks unistus. Tema ajas kõrvad kikki ja jäi kohe kuulama. Ja siis ma seletasin, et meil on niisugune kunstiühing ja õpilased ja oleks ruumi tarvis ateljeed. Aga Konrad Mägi ateljee on praegu täiesti ütelda võõrastes kättes. Kas saaks midagi teha? Lähme vaatame. Läksime kohe prakst üle selle raekojast. Pool viiliti oli kohe see raega plats 8 ja ülesse välja. Ja tema kohe uks lahti, koputas ja tegi ukse lahti ja küsis, et kas see ruum rahuldab teid. Ja ma just vaatasin, pool viiliti seda, et aknad olid kõik ilusasti oma vanades kohtades ja 4 suurt aket ja põhjapoole jõudisin, jah, et see on, sobib meile väga hästi. Ja siis kargasid tagantuvast need madamid välja ja hakkasid kisama ja kärama ja mida te julgete, siin on kriikli kasutus ja ametiasutus ja mis te, kuidas te võite siia niimoodi sisse tulla. Ja see siis ütles Rõibäeg, et kui teil on pretensioone, siis minu kontor on seal, minu töökoht on seal raekojas ja tulge ja siis esitage oma kaeptused, kui teil neid on. Ja siis tulime elusid trippist alla ja siis ta ütles mulle, no, et aga need mutid nüüd tõstame küll välja. Ja selle peale siis olid, mina jäin siis rahul, aga Priimägi ajas asja edasi, ta oli nii operatiivne, et järgmisel hommikul ütles, et nüüd minge sinna linnavara valitsusse ja andke allkiri, et te olete vastu võtnud selle Konrad Mägi ateljee. Ja oligi nii. Läksin ja andsin allkirja ja oligi, seaduslikult oli see
ja ateljee oli meie kunstiühingule siis määratud ja siis ja see käis nii kähku, et need ei saanud veel ennast õieti kogudagi ja mõtlesid hakata nüüd siis protsessima ja advokaate otsima ja nii edasi. Aga see tegi väga lihtsalt. Korrus allpool oli terve tiib, oli tühja ruumi, kus ei olnud veel midagi sisse kolinud ega ei olnud ära jaotanud ja andis neile suure ruumi. Olge head, palun, astuge sisse ja nii et võite siin ilusasti edasi oma ametit ajada ja muidugi ka neid seal ka enam kauaks ei olnud, kaotati ära kõik need pagana vanad veneaegsed ametiühingud ja värgid ja lõppes nende laul ka seal ära. Aga meie hakkasime siis kohe poistega seda ateljeed taastama. Ja siis lõhkusime need 3-4 vaheseina, mis moodustasid nende 3 tuba erilist. Ja need lõhkusime siis ilusasti maha ja oli paksu tolmu ja seda kipsi tolmu ja prahti oli kõik kohad täis. Aga akna alla aetis ilus suur sarand toru, milles peksime kõik selle kõik need jäänused välja ja siis oligi, siis pesime puhtaks põrandad ja pesime põrandad ära ja aknad ja siis oli nii ilus ja kena, et ja siis tegime oma avamise peo. Selle kohta on siis Kaja Kärna tegi jälle väga ilusa akvarellikese kodus. Kuidas see avamine käis. Ja seal olid, no seal on muidugi Alo Aarsalu, Andres Rõhu, siis Allan Kulli ja siis Imad Suuman. Tuli kohe ka külla, ta oli ju nende meie poistega ju ühes koolis käinud ja koos lõpetanud ja siis ja modellid viimased olid, need kutsusime ka, modellid ka peavad olema ikka ateljeepeos. Seal oligi üks rõõmus noorik ja üks suure sombreeroga säärane maru säärane meesmodell. Ja Alokenes laulis seal, sest tema oli laste muusikakoolis, laulukooris käinud, ilus hääl oli tal ja Andres timmis aga oma kitarri saadet ja seal käis üks ilus laulupidu. Ja siis ja need teised vabad kutid, need juba siis võtsid tantsupõrandal poosid sisse ja läksid tüdrukutega tantsima ja niimoodi see käis nii ilus see avamise pidu, et kenamat ei kujuta ettegi. Nii et algas see asi väga kaunilt ja läks edasi ka täitsa kohe ladusalt. No Kaja oli juba tol korral ta juba hakkas seda diplomit saama, siis ta sai selle õpetaja kutse ka veel ametlikult kroonu poolt. Aga ta oli ikkagi, selleks ajaks oli ta 10 aastat olnud, või ei 8 aastat, 8 aastat oli tema professor Vabe ateljees töötanud. Nii et oli läbi ja lõhki professori õpilane. Professori nii-ütelda toode. Ja professor indas ka tema võimeid. Ega ta suurt kiitjamees ei olnud, aga nii tema
selle korrektuuri tegemisega ei olnud Kaja juures temal raskusi, seepärast, et see oli kõik nii ilusasti, täpselt ilusasti õiges vahekorras, proportsioonis ja värvilahendus ja kõik sellised asjad olid nii ütelda Kajal väga käes. Ja niimoodi siis elukene läks. Ja me üks ees Kaja kaudu siis saivad meie lapsukesed saivad ka selle Vabekooli. Vabekooli, jah. Vabekool on siin. Praegu väljas. Ja. Suurelt jaolt. Ja. Või peamiselt. Ma lähen siis teisele teemale. Seal Hollandis. Toomas Ilves käis seal ja Amsterdamis. Ja siis ma küsisin ta käest, et kas ta, et kuidas ta saab mulle maksta nende uitamiste eest. Ma Pariisis käisin Mootsa kunstimuuseumis või siis mesipuud vaatamas või rääkisin aga kõik raadiosse. Et see ei ole juba, need ei ole Ameerika valitsuse vaated, et kuidas ta saab maksta mulle Ameerika rahaga. Ja siis ta ütles, et seal on ka selline punkt, et nendest rahadest tuleb toetada, Ameerika valitsuse rahadest tuleb toetada vabanevate nõukogude orjusest vabanevate rahvaste intelligentsi. Ja siis ma mõtlesin, et ahaa, et tegelikult mul oleks siis niisugune moraalne kohustus oma palgast midagi ära anda. Ja siis ma võtsin värve. 20 karpi komplekti, natuke odavamaid värve ja natuke Talensi värve ja pinsleid ja siis neid tassiti Eestisse ja ateljeesse. Kuldnaid saatsin ka, need seisid ateljees põranda laua all ja sealt võeti siis üks aaval ja maksti või vahetati rubladeks ja maksti modelli raha. Nii et natukene on Ameerika valitsus ka toetanud Korlatmägi ateljeed. Aga meil oli ega meil seda raha suurt ei liikunud ja ega teda ei olnud nagu tarvis. Põhiline oli see, et modellile tuli ära maksta. Modelli 3 tundi päevas, 6 tundi nädalas, no 6 päeva. Ja siis, ja mis see tunni tasu? Ah, see akt oli 12 rubla, oli nagu. Ja siis selle raha me korjasime ikka kokku õpilaste käest. Aga see, mis nüüd õppejõudluse puhul, meie Kajaga oleme, nii kaua kui me seal olime, oleme seda tööd lihtsalt suure mõnu ja rõõmuga täinud ilma igasuguse, iga hüvituseta. Jah, see oli tähtis mainida praegu. Jah. Just. Uha pealt oli see oli nii loomulik, et see saad teha seda, mis nii süda kutsub ja meel ihkab ja säärane, et atelje on olemas ja on õpilased ja on andekad ja nad töötavad ja mis siis, see on nüüd suurim tasu, mida võib üldse üks õppejõud tahta, et see ei olnud mingisugust säärast, noh, et üks oli õpetaja ja kamandab ja teised on siin nagu kalamad ja see oli ikka kõik üks suur pere, see oli ikka niisugune perekondlik säärane kummalen sümbioos. Nii et seal olid, läksid need ilusad eraelu ja asjad ja mured ja sellest räägid ja oma vahel ja lohutati ja kui mõnel oli väga raske aeg ja see oli niisugune, jah, see oli niisugune ilus mesipuu sõhrane, mesitaru oma sülemiga ja iga üks kandis oma tilgakese mett sinna üldisesse.
see ju kuhjub või kuhjub ja koguneb. Õpilasi tuleb järjest rohkem ja nad maalivad järjest rohkem. Ja noh, see näitus ju siin praegu on üsna väike osa sellest, mis ta võiks olla. Pisi osa. Ja. Ikka suur koolkond on see nüüd siis Kaja ja Helduri koolkond, mis kannab vabe õpetust. Võiks rääkida näiteks suvebaasist, see oli meil Lukemõisas. Ja. Lukemõisa ei muidugi ei olnud, aga oli veel säilinud, oli valitseja majal. Omal ajal oli mõisa valitsejaks, oli oma ette maja. Ja seal siis oli kaks korrust ja seal oli ka selle maja nii-öelda, kuidas öelda, kojanaine, valvur, majavalvur ja nii ühe sõnaga, kes soolitses selle eest, et talvel küttis ahje ja pesi ja kasis ja suvel siis tulid meie tudengid sisse. Ja see oli siis särane asja, et sinna suverlaagrisse saatsime emad Kajaga. See oli täiesti iseseisvale tööle, nii et ise majandavad, ise valivad omale motiivid, mida nad tahavad, mis neile meeldib. Ja päeval maalitakse ja pärast õhtupoole käib siis kõva diskussioon ja jut ikka maalimise ümber. Ja analüüsitakse ja nad õppisid nii-öelda iseseisvalt täiesti omaette kenasti elama. Andsime neile särase ja iseteadust kasvatada. Ja nii oli nii kena, ja mitu suve me saime sealt veel olla. Aga tahes see esimese suvis, no siis nad tulid ja siis muidugi ateljeesse pildid ja siis me vaatasime Kajaga ja vaatasime imesena, no mis nad kõik olid jõudnud teha. Nii ilusad pildid, no nii kaunid, nii võimsad. Nagu ei olegi midagi peale, aga see eriline sisukene hõllaus, särane eriline, särane see värske pilt ja noore inimese särane see värske mahl, kõik see selles pildis on nii tunda, et ja nad olid nii kaunid. Ja see oligi, tuli lõuga ja tehti esimene jälle jooksel näitus. Siin ei olnud Mustimajas üldsegi mingisuguseid näitusi olnud. Ja siis tehti kevadnäitus. Ja meie lapsed läksid ja viisid ka ilusti oma suvepildid sinna. Ja pandi välja. Ja nad olid nii võimsad ja nad paistsid teisse seast silma hoopis ise laadse särase lähenemisega ja erilise särase, lihtsalt niisuguse säravas värskusega niisugune ja niisugune uudne lähenemine ja siis tulid kunstiteadlased sinna ja hakkasid uurima, kes need tundmatud nimed, nemad ei teanud ühtegi säärast. Ja siis selgitasid välja, ahaa, et need ongi siis need kunstiühingu Kundrat Mägi ateljee lapsed. Ja siis sai asi neil selgeks. No jah, ja järgmine näitus siis enam ükski meie lapse pilt enam läbi ei läinud. Siis oli meil vahepeal tekkis särane ateljee kassa. Meil oli milleks kusagil tuli raha üle jäänud ja panime need rahakased kaante vahele ja andsime omal poolt ka juurde ja siis ütlesime, et vaat nüüd see on nagu meie ateljeekassa, kui kellelgi on midagi väga äkilist ja kiiret ja on tarvis
äkilist finantssüsti, siis vaat siit sellest samast, sellest kaante vahelt saab. Ja need, see ka, seal oli siis põranda sees oli sarane ava või seal oli, liist oli peal, tuli see üles tõsta, seal läks see rahas pakk sinna sisse ja jälle kaas peale ja see on praegu nii alles see, see salajane panga seif ja siis ka töötas mõnda aega, kuni lõpuks ikka loomuliku lõpuni jõudis, et lihtsalt kassal jäi tühjaks ja enam ei laekunud ka midagi enam juurde, nii et loomuliku surma suri. Ja, aga kadunukas tunti kui head abimest. Tulid järjest uusi õpilasi juurde ja vanad jälle siis seletasid ja koolitasid neid ja andsid, rääkisid põhilised asjad ära ja tulivad nemad nii, et meil ei olnud nagu nii, et uute õpilaste vastuvõtva, mis tuli alguses kajaga, me ikka neid tuli nagu mitte eriti palju, aga siis lõpuks ikka läks niimoodi, et kellel oli tarvis ikka seda kooli, see leidis selle koha ise üles. Ta tuli lihtsalt ja tuli siukse peale ja tere ja mina olen see ja see, et kas ma võiksin siin maalima hakata. Palun, võtke siit üks stafelei ja üks maalipukk ja värvid peaksid ka teil olemas endal ja pinslid ja muud tööriistad, nii et ja lahustid ja muud säärased asjad. Ja niimoodi on nemad tulnud. Ma olen tulnud gruppiga, ei kõik saaval kuidagi tulevad. Ja ikkagi mingisugune info ikkagi kusagi liigub, midagi õhus on, et mõni ütleb teisel kuule, et sinu sugusele see soovib kõige paremini, et mine Konrad Mägi ateljees. Et sa oled niisugune, et ega sa elus läbi ei löö, tead. Mine lihtsalt sinna. Seal on sul hea olla. Sa oled niisugune ise värki, tead.